Lah manateh talua, lah baraja lo, tabang anaknyo. Batanyo, "Pak, urang ado mamak, Pak? Awak ma mamak awak, Pak?" "Itulah nak, amang ilang ndak tantu rimbo. Mati ndak tantu kubua, kama ka apa cari. Saba sajo nak, apa akan lai." Ndak ibo-ibo mandanga ratok apak puyuah tu. Ya kan? Jan ibu tiru parangai induak puyuah tu ndak? Kamanyo, Pak Ustaz, mancari laki lo ciek lai yo gata. Lah ado laki di rumahnyo, laki lo ciek lai. Kalau pagawai Kemenag mode itu tu, mati sajo lai. Ya kan? Buruak kandainyo awak dari pagawai lain, kalau awak urang agamo ko mambuek parangai. Ya kan? Nah. Abih ko lah balaki lo jo puyuah jantan ciek lai, hanyo tingga lo puyuah tu. Nyo pai lo malala ciek lai. Tingga laki ko jo talua, maram lo lah puyuah jantan ko.